Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫынсен пурнӑҫне пур енлӗн лайӑхлатмалла. Правительство ҫуртӗнчи ларура регионти транспорт тытӑмӗн аталану ҫул-йӗрне пӑхса тухрӗҫ. Туслӑ ял-йыш ӗҫре те, уявра та пӗрле. Сӗнтӗрвӑррисем ҫулсерен Чӑваш Ен ҫуттисем конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче сыхӑ пулни пӗлтерӗшлӗ. Вут-хӗм савакан илӗртмӗше ятарлӑ вырӑнта кӑна туянма тата усӑ курма юрать. Республика Пуҫлӑхӗ паян Мускавра темиҫе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Раҫҫей Общество палатин 21-мӗш ӗмӗрти патшалӑх ятпа пуҫарнӑ наци программин йӗркелӳ ушкӑнӗн ларӑвӗнче те пулчӗ. Ҫӗнӗ проектпа килӗшӳллӗн ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗршывра экологи телекуравӗ хута ямалла. Унта ҫут ҫанталӑкпа тавралӑха упрас енӗпе регионсенче тӑвакан ӗҫ-пуҫа уйрӑмах анлӑн ҫутатма палӑртаҫҫӗ. Ӑна йӗркелесе пыракан Николай Дроздова Раҫҫей ҫыннисем аван пӗлеҫҫӗ. Паллӑ телеертӳҫӗ Чӑваш Енре те пӗрре мар пулнӑ. Ҫӗнӗ телеканалӑн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫывӑх вӑхӑтра пирӗн тӑрӑха килме палӑртать. Тӗп темӑсенчен пӗри Чӑваш Республикинче хытӑ каяшсене пуҫтарса тирпейлес ӗҫе тишкерсе ытти регионсене паллаштарасси. Общество палатин ларӑвӗнче ҫамрӑксене патриотла воспитани парасси ҫинчен те калаҫрӗҫ, Чӑваш Енри ырӑ ӗҫсене палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев паян Раҫҫей ӑслӑлӑхӗн академикӗсемпе те тӗл пулчӗ. Чӑвашсем кӗнеке хатӗрлекенсене тав хучӗсемпе чысларӗ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин халӑх пурнӑҫне пур енлӗн лайӑхлатас тӗллевпе кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче ятарлӑ хушусем кӑларчӗ. Вӗсем ҫын пурнӑҫӗнчи, ҫӗршыв аталанӑвӗнчи мӗнпур тытӑма пырса тивеҫҫӗ. Правительство ларӑвӗнче республикӑри транспорт тытӑмӗн малашнехи ҫул-йӗрне те пӑхса тухрӗҫ. Ӑна валли регионта ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Патшалӑх программине тата 5 ҫум программа кӗрет. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем, халӑха турттаракан транспорт, ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстересси, бензинран тата дизель топливинчен ҫут ҫанталӑк газӗ ҫине куҫасси, республикӑри транспорт тытӑмне аталантармалли патшалӑх программине пурнӑҫа кӗртме пулӑшасси. Программӑна 2019-2035 ҫулсенче виҫӗ тапхӑрпа пурнӑҫлӗҫ. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама хыснаран 64 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫак программа пулӑшнипе 2036 ҫул тӗлне чылай кӑтартӑва лайӑхлатма май пулӗ. Регион тата муниципалитет шайӗнчи ҫулсем ҫӗнелмелле. Ҫулсен 58 проценчӗ йӗрке ыйтнипе килӗшӳллӗн пулмалла. 2036 ҫул тӗлне ҫут ҫанталӑк газӗпе ҫӳрекен паркри транспорт шутне те ӳстермелле. Ҫав шутра ял тӑрӑхӗсенче те. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне аталантарма та ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ Чӑваш Енре пурӑнакансене ӗҫмелли паха шывпа тивӗҫтересси, коммуналлӑ инфратытӑма йӗрке ыйтнипе килӗшӳллӗн ӗҫе кӗртесси. Ларура ҫынсене социаллӑ пулӑшу парас программӑна та тишкерчӗҫ. Аслӑ ӑрури тата сусӑр ҫынсене, амӑшӗпе ачисене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче кашниех хӑйӗн ӗҫне пӗтӗмлетет. Сывлӑх сыхлавӗпе спорт министерствисен пӗрлехи тӗллевӗсем алла-аллӑн тумалли пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем чылай. Ҫавӑнпа кӑҫалхи ӗҫ-пуҫа пӗрле тишкерчӗҫ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ анлӑ ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй ертсе пычӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче кӑларнӑ хушура ҫӗршыври халӑх йышне ӳстерессине, сывӑ пурнӑҫпа, спортпа туслисен шутне пысӑклатассине тата ҫынсен ӗмӗрне тӑсассине ертӳлӗхӗн тӗп тӗллевӗсем тесе палӑртрӗ. Ку вӑл ҫӗршыври кӑна мар, регионсемпе вырӑнти влаҫа та тӳрремӗнех пырса тивет. Асӑннӑ ыйтусене тӗрлӗ тытӑмсем пӗрлехи вӑйпа кӑна пурнӑҫлама пултарӗҫ. Михаил Игнатьев массӑллӑ спорта аталантарассипе Чӑваш Ен Раҫҫейре малтисен шутӗнче пулнине палӑртрӗ. Ачасен спорчӗ вӑй илсе пырать. Ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ спорт ушкӑнӗнче Чӑваш Республикин хастарӗсем йышлӑн. Иртнӗ ҫулсенче спорт инфратытӑмне ҫӗнетес тесе хыснаран сахал мар укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Анчах пур ҫӗре те халӑх йышлӑ ҫӳрет тесе калаймӑн-ха. Спорт керменӗсемпе лапамӗсем ҫынсемшӗн илӗртӳллӗрех пулччӑр тесе татах та тӑрӑшмалла. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов профилактика пирки уйрӑммӑн чарӑнса тӑчӗ. Чирсем шала кайса аптӑратасран сыхланмалли меслетсен йышӗнче чӑн малтан сывӑ пурнӑҫ йӗркине асӑнчӗ. Ку вӑл сывлӑхшӑн кӑна мар, патшалӑх хыснишӗн те, ҫынсен кӗсйишӗн те питӗ усӑллӑ. Республикӑра пурӑнакансен 43 проценчӗ ытла спортпа туслӑ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррисен ретне 135 пине яхӑн ҫын тӑнӑ. Организацисенче спорт фестивалӗсем ирттерни, ҫемье ӑмӑртӑвӗсем йӗркелени вара чи пахи, тесе палӑртрӗҫ канашлӑва хутшӑнакансем. Эппин, ҫак ӗҫсене малашне тата та ытларах тумалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Бахтияр Велиев. Паян правительство ҫуртӗнче чи лайӑх та тӑрӑшуллӑ патшалӑх тата муниципалитет ӗҫченӗсене палӑртрӗҫ. Чи тивӗҫлисене ятарлӑ парнесемпе Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Требованиям. Паянхи кун тӗлне республикӑри патшалӑх тытӑмӗнче 1270 ытла ҫын тӑрӑшать. Ҫулсеренех вӗсен йышӗнче ӗҫре ҫитӗнӳсем тӑвакансене Правительство ҫуртӗнче чыслаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Тӑвай районӗнчи Турикас Тушкил ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулса тӑрӑшакан Оксана Максимова та пулчӗ. «Чи лайӑх муниципалитет служащийӗ» конкурса вӑл кӑҫалхипе иккӗмӗш хут хутшӑннӑ. Эпӗ ку конкурсра 2004 ҫулта хутшӑнсаччӗ. Ун чухне эпӗ вырӑн йышӑнайман. Халь вара тепӗр хут хутшӑнса ҫавӑн пек виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑм. Пирӗн ӗҫ вӑл ял халӑхӗн ыйтӑвӗсене татса парасси. Вӗсем кашни кун пирӗн пата килеҫ, кашни хӑйӗн ыйтӑвӗсемпе килеҫ. Кӑҫал Чӑваш Енри чи лайӑх патшалӑх служащийӗ номинацире казначейство управленийӗн пуҫлӑхӗнче вӑй хуракан Игорь Смирнов мала тухма пултарчӗ пулсан, чи пултаруллӑ муниципалитет служащийӗ ята Вӑрнар районӗнчи Пӑртас ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче вӑй хуракан Елена Никитина ҫӗнсе илчӗ. Кӑҫал республикӑри ял хуҫалӑх тытӑмӗнче укҫа-тенкӗ хывмалли нумай проект пурнӑҫланчӗ. Унта валли тӗрлӗ хыснаран 7 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ ҫуртсем хӑпартни халӑха ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме май парать. 63 проект ӗҫлеме пуҫласан 500 ҫын ӗҫлӗ пулнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал выльӑх-чӗрлӗхпе кайӑк-кӗшӗк ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ 25 проект пурнӑҫланӑ. Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Канаш, Комсомольски районӗсенче 4000 вырӑнлӑх витесем тунӑ. Ӳсен-тӑран ҫитӗнтерессипе 13 проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Чи пӗлтерӗшлисенчен Шупашкар районӗнчи теплица комплексне палӑртмалла. Тырӑ, пахча ҫимӗҫ, ҫӗрулми упрамалли вырӑнсем хӑпартассипе е юсассипе 11 тӗлте ӗҫленӗ. Районсенче ял хуҫалӑх техникине ҫӗнетессипе те аван тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал 257 миллион тенкӗлӗх туяннӑ. Апат-ҫимӗҫ промышленноҫӗпе те нумай ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Пурӗ 10 проект пурнӑҫланчӗ. Шупашкар хула сӗт-ҫу завочӗ пӗрлешӳ ӗҫлеме пуҫлани 2021 ҫул тӗлне ҫулталӑкра 100 000 тонна яхӑн сӗт тирпейлеме май парать. Акконд, Етӗрне сӗчӗ, Шупашкарти эрех завочӗ, Шупашкарти аш-какай комбиначӗ тата ытти нумай пӗрлешӳре ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫласа 226 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫулталӑк вӗҫленсе пыни пӗтӗмлетӳсем тума вӑхӑт пулнине пӗлтерет. Хыҫа юлнӑ 12 уйӑхра мӗн туса ӗлкӗрнине Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫурчӗ те сӳтсе яврӗ. Чӑваш Енре тӗпленсе пурӑнакан 128 тӗрлӗ халӑха пӗр чӗлхе тупма хӑнӑхтаракан туслӑх ҫурчӗ кӑҫал ҫине-ҫине уяв ирттерчӗ. Ҫавра сӗтелсем йӗркелесе узбек, таджик, ирҫе, мӑкшӑ, тутар, вырӑс тата ытти наци ҫыннисене ҫураҫулӑхпа тӑнӑҫлӑх никӗсне ҫирӗплетмелли майсене шырарӗ. Пархатарлӑ тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе икӗ ҫул каялла уҫӑлнӑ туслӑх ҫуртӗнче тимлекенсем алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлекен журналистсене те чысларӗҫ. Хисеп хучӗ илме тивӗҫ пулнӑ Чӑваш наци телерадиокомпани хастарӗсене ҫитес ҫул пурнӑҫа кӗртмелли тӗллевсемпе те паллаштарчӗҫ. Тепӗр ҫул, паллах, наци культура автономийӗсен хӑйсен пӳлӗмӗсем пулчӗҫ. Вӗсене эпир январь уйӑхӗнчен ҫав ыйтӑва татса пама пуҫлӑпӑр. Ассамблея хальлӗхе кунта вырнаҫнӑ вӑл. Тепӗр ҫул вара хӑй наци культура автономийӗсене пӗр пӳлӗмсем татса парса вӗсем малашне ҫак хӑйсен ӗҫне татах анлӑрах ӗҫлесе пырӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫывхарнӑ май пиротехника туянма сӗнекен вырӑнсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Чылай чухне илӗртмӗш вут-ҫулӑм сутакансем лицензисӗр ӗҫлеҫҫӗ. Эппин, хӑрушсӑрлӑхшӑн явап тытмаҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти суту-илӳ вырӑнӗсене тӗрӗслеве тухрӗ. Пиротехникӑна пасарта е урамра мар, ятарлӑ лавккасенче ҫеҫ туянма юрать. Кун пирки йӗрке хуралҫисем час-часах асӑрхаттараҫҫӗ пулин те йӗркене пӑсакансем кашни ҫулах тупӑнаҫҫӗ. Интернетра йӳнӗрехпе туянакансем те шар курма пултараҫҫӗ. Фейерверксемпе усӑ курнӑ чухне йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Сутуҫӑсен продукци хӑрушсӑрлӑхӗ пирки пӗлтерекен документ пулсан ҫеҫ тавар туянма юрать. Пиротехника хатӗрӗсене сутас ӗҫе мӗнле йӗркеленине пӗлме йӗрке хуралҫисем час-часах тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Ку яваплӑха тӗп хула администрацийӗн предпринимательсемпе ӗҫлекен пай пуҫлӑхӗ Фасиха Солдатова та хӑй ҫине илнӗ. Хальхинче Шупашкарти Калинин районӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ вырӑнӗнче пулса курчӗ вӑл. Документсемпе паллашнӑ май продукци пирки ыйтса пӗлчӗ. Пиротехника хатӗрӗсене ал айне вырнаҫтарма юрамасть иккен. Ахальтен мар. Ҫакӑн йышши тавара туянакансем сӑнама ҫеҫ пултараҫҫӗ. Фейерверк мӗнле курӑннине пӗлес текенсем валли ятарлӑ экран вырнаҫтарнӑ. Сутуҫӑсем кунта кашни продукци пирки тӗплӗн каласа пама пултараҫҫӗ. Вӗсен шучӗ пӗчӗк мар, тӑватҫӗртен те иртет. Хакӗсем те тӗрлӗрен. 15 тенкӗрен. пуҫласа 50 000 таран. Фасиха Солдатова таварӑн пахалӑх сертификатне ыйтма именмелле мар тет. Кашни хатӗрӗн унпа мӗнле усӑ курмалли пирки инструкци пулмалла. Унсӑр пуҫне пиротехникӑна урамра туянма юраманнине палӑртрӗ. Нӳрӗк е хӗвел ҫути тавара юрӑхсӑра кӑларать. Пиротехника хатӗрӗсене 18 ҫула ҫитмен ачасене сутма юрамасть. Йӗрке пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Шупашкарта фейерверк ямашкӑн ятарлӑ вырӑнсем хатӗрленӗ. Сутмалли лапамсем те сахал мар. Пурӗ 55 ҫӗрте туянма май пур. Кун пирки тӗплӗнрех хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Республикӑра ҫулсерен раштав кӑрлач уйӑхӗсенче Чӑваш Ен ҫуттисем конкурс йӗркелеҫҫӗ. Унта ялсемпе хуласенче, урамсемпе ҫуртсенче мӗнле хитрелетнине пӑхаҫҫӗ. Йӑлтӑркка ярӑмсем епле вырнаҫнипе, юр кӗлеткисем еплерех калӑпланипе паллашма пулать унта. Нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вара ҫӗнтерӳҫӗсене чыслаҫҫӗ. Ҫак тупӑшӑва Сӗнтӗрвӑррисем те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски ял тӑрӑхне пырсан хӑвна юмах тӗнчине лекнинех туятӑн. Вӗренӳ тата суту-илӳ ҫурчӗсем ҫинче ҫеҫ мар, уйрӑм хуҫалӑхсем те йӑлтӑр-ялтӑр ҫутӑпа выляҫҫӗ. Владимир Кураковӑн ҫурчӗ аякранах курӑнать. Ҫурт хуралтӑ йӗри-тавра ярӑмӑн-ярӑмӑн ҫутӑ вылять. Кил хуҫи палӑртнӑ тӑрӑх, унта пурӗ 120 метр гирлянда ҫакӑннӑ. Ҫак салари Геннадий Григорьев та унран юласшӑн мар. Аякран курӑнакан хунарсем ҫакнипе кӑна ҫырлахман вӑл, юртан кӗлеткесем те ӑсталанӑ. Вӗсем кашни ҫулах улшӑнса пыраҫҫӗ. Кӑҫал Хӗл Мучипе юнашар Юрпикене тӑратнӑ. Ҫулталӑк символӗсем те ҫывӑхрах. Юлашки 2 ҫулта, 3 ҫулта эпир хамӑр внучка Яночкӑна хисеплесе тӑватпӑр ӗнтӗ. Вӑл Челябинскинче пурӑнать, пирӗн пата Ҫӗнӗ ҫул яланах килет. Ҫавӑнпа ӑна юратса эпир ҫак кӗлеткесене тӑватпӑр. Вӑл тематика енӗпе пӗр енчен эпир кивӗ ҫула ӑсатса яратпӑр, кӑҫал вӑл пирӗн йытӑ ҫулӗ каять, а тепӗр енчен килет пирӗн сысна ҫулӗ. Ҫавӑнпа ӑна асӑнса тӑватпӑр. Юртан тунӑ ӗҫсен коллекцине йывӑҫран тунисем пуянлатаҫҫӗ. Хурӑнтан тунӑ япаласене ӑна ноу-хау тесе шутларӑм та, вӑл трансформер, вӗсене куҫарма пулать. Вот халь Ҫӗнӗ ҫул кунта лартрӑм, ҫулла вӗсене калӑпӑр внучка валли тунӑ игровая площадкӑна илсе тухап, унта лараҫҫӗ вӗсем. Тупай Сӗмӗл ялӗнче пурӑнакан Владимир Паттеров та хавхалансах кил умне хитрелетет. Геннадий Григорьев пекех малтан ачисем валли киленӗҫ тунӑ. Халӗ пӗр хӑнӑхнӑскер алла кӗреҫе тытмасӑр тӑраймасть хӗлле. Нумай сӑнар хатӗрленӗ вӑл юртан. Змей Горыныч питӗ тӑвас килет ман. Тахҫанах шутланӑ эп ӑна. Но никак вӑхӑт ҫитмест. Унта, конечно, нумай япаласем кирлӗ. Ман йывӑртарах. Кӑҫал тата йывӑр пулчӗ мӗн енчен. Ӑшӑтмарӗ ҫанталӑк. И тума лекет йӗпетсе юрне. Вот ҫавӑнпа та нумай вӑхӑт иртет. Шӑн сивӗ пирки алсем те шӑнаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек. Ладно, аякра мар та кунта. Пӳрте кӗрсе тухап. Арӑм пулӑшать, сӑмахпа кантӑкран кӑшкӑрать, ун пек мар, кун пек тесе чай ӗҫтерет. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата гирляндӑсем те ҫакса тухасшӑн. Ахаль ҫеҫ мар, кӳлепесем туса вырнаҫтарасшӑн. Ҫакӑ вара пӗтӗмпех ял ачисемшӗн. Иртсе кайнӑ чухне Сӗмӗлте пурӑнакансен кӑмӑлӗ ҫӗклентӗр тесе хӑйне шеллемест ӑста. Республикӑра иртекен Чӑваш Ен ҫуттисем ӑмӑрту пирки те манса кайман Питеровсен, Григорьевсен, Кураковсен ҫемйисем. Унччен малтан вара вӗсен Сӗнтӗрвӑрри районӗ йӗркеленӗ Раштав йӑлтӑравӗ тупӑшура палӑрмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.